Kewsera mi Palî ra ameyê, ling warbayay, pîze veyşan, ziwan lepê teber div teyşan. Halê ci hal nêbî, destî dirbetin. Kewsera mi 14 sere bî, 14 di zewcnay bi jû çilmisina. 15 di bî wahîrê qeçekî, na dinya di mirad nêdî. Tewlo tewlo, no çi felaket o! Namey psîkopatey bîyo zewac. Tirt û tirt şima bîyê camêrd. Kewsera mi fina bîya bi hal. Kewser şeş qeçekî ard. Şeşin lacek bi. Çilmisin û çi camêrd, sîne akerde û çalimî eştê zedîkana. Ne heya xo ci ra estbî, ne zî Kewser ra. Kewser bî 29 sere, şî rehmet. Qeçekî marda xo ra mird nêbî. Namey werdikên Harûn verdayî. Harûn marda xo ra şit mirdî nêwerd. Ney çî rê qeder vanê alîmê dîyanetî? Ez nêzana Kewsera mi bî qurbanê kamî. Nêza mila o, alîm o, xoca o, helal kerdo. Nêza qatê Homa de cayê şima kotî yo. Ax Kewsera mi, Kewsera mi! Çim kuoy, ca çinê bî lewê panê. Derd, keder û qeçekî pey di mendê. Zerîda mi di cayê to cennet û ê pêrandê to cehnem o.